Lis na sí. Lis na sí. Bhí bean in Alban ag fuinne arán aon lá amháin in san saoradh, agus bhí a leanbh beag ag lámhachán ar an urlár, mar bhí sí róóg agus níorbh féidir léi siúl. Tá hoscail an cúldoras agus do bhfuil bean bheag isteach chugaí, agus dúirt sí leis an mbunaí, go mbeanaí déadait, tar isteach ar san bhean léi, agus dá dachad oibre, agus ag gur smut a gcár astí, tar isteach agus sí síos. Tá an Imirce déanais orm agus ní féidir an fanamhaint ar san bhean bheag. Tháinig chun achaighnéar dír ort. Chur an bhean gcár astí agus dúirt sí. Aber liom cad testaíonn uait agus más féidir liom in é a chur duine do dé. Cheap sí go raibh an bhean bheag an bhéasach, agus an chneasta, agus an dábhail mar an ggéanna, agus a tháina gcóna bra óna léi go raibh lása airgid leis. Chuig an leanbh a bhí ar an urlár ag lámhachán féin an na má bige, agus chuir sí amach a lámh chun beara ar an lása airgid, ach níor bhfágadh sí éar rud na lámh a chomh beag agus tá má gach gréine é, agus bhí is ag an mbunaí an son gur bhean sí an bhean bheag. Dúirt an bhean bheag an son, gach éon uair a níon tú na míosa caitheann tú an tuisce salach ar an ghnacán glas atá laistír do cúldoras. Téann an tuisce tríd an bhéir agus bíonn sé ag sile an os ar mo leanbh. Ní caithfidh go deo arís inisce ar an ghnacán glas ar san bhean. Go raibh maith agat ar san bhean bheag, agus í ag gáire. Is deas út é sin do dhéanamh agus toisc go bhfuilir chomh maith agus chomh cneasta son, ba bhailm cabhrú leat. Éon uair ná tagann leat do chud oibre go léir do dhéanamh, má theastaíonn út seircéanaí do nitáil, nó an olann do sníomh, nó an líon éadach do fháil, fágnaí na heis sin ar an ghnacán glas nó limis na cónaí sar a déagtar a chola is títhe, agus deirteasa le mo chud cailíní cabhrú leat. D'fhág an bhean bheag slánacha agus d'imigh sí. D'fhágad an bhean an olann agus an líon éadach ar an ghnacán glas, agus ar maidin d'fhaigh sí seircéanaí nitáilte do sanna bhóglaíomh, an olann sníomhte go deas, agus an líon éadach fuaite agus ollamh chun úsáid do dhéanamh de. Nuair bheadh an oíche ciúin d'fharigid sí an slua sí ag amhrán go bin agus iad i mbun a gcuid oibre. Níor cais sí uisce salach ar an ghnacán glas riamh ó shin, agus nuair ligh sí dá ghleann bheith ag suacr air, mar bíonn an slua sí ina coladh sa lá agus ag obair is títhe.